Dhɔn wärä cɛ te riɛk. Ɛ canɛ ŋa̱c ɣöö canɛ rɔ thiec gaari, what is our survival? Kuɔ̱mi guiy kɔn kä Ethiopia, for example. Kɛ kɔn majority kä Gambɛlɛ. Mi ci wee guiy kɔn ɛn tämɛ kä Greater Upper Nile. Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ni kɛn kä Ala Nil. Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ni kɛn kä Jɔŋlei. Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ni kɛn kä Bentiu. Kä kɛ tɔ̱n juɔc kɛ ni kɛ kä dɔɔr. Ɛŋu bi juɔc kɛ kɔn ɣän ga̱a̱rɛ rɛy dhɔaar mi ŋuan ni kɔn thi̱n. Kɛn dho̱r da̱ŋ ŋuan nɛmɛ Gambɛlɛ nɛmɛ Jɔŋlei nɛmɛ Ala Nil. Ala Makal nɛmɛ kɛ Bentiu kɛn gua̱th da̱ŋ ŋuan ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n mi juɔc kɛ kɔn ɛ lemu. Min ciɛŋ nuɔ̱ɔ̱ri ni rɛp ji̱ kɛm kɛ jɛ lemu. Ɛŋu canɛ rɔ thiec ɔ wec nuɔ̱ɔ̱ri? Min canɛ rɔ thiec kɛ jɛ lɛ ŋu? Ɛ jɛn ɣöö ram mi kɛl ci Kuoth kulɛ dee ruɔ̱ny thokdɛ. Ɛ ɣöö bɛ kɔn thiec kɛ thiec mɔ bɛ cua jiɛ gua̱n tɛ̈r nɛn diaal. Ciɛ mëë ca tɛr, ca gua̱n tɛr dholi lɔɔkä diaal ti kɔn te rɛy tin te kä America kɛnɛ Canada i̱ kɛ ɣöö ca lar mëëdan ɣöö Riɛk Ga̱a̱c ɛmɛ bɛ kɔn no̱o̱ŋ riɛk. Tämɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ kɔn no̱o̱ŋ riɛk. Kä jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rädan kɛ li̱w. Ɛn tämɛ Köpɛ jɛn ɣɔn ɛn tämɛ ca mäni ɛn gat nyal lɛ̈ɛ̈u ɛ jɛn i̱ kuël ɛ wee nɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ jɛn bia commissioner kä Köpɛ. Ɛ commissioner ŋa? Mɛ cual kuëë mɛ kuay. A tämɛ bar kɛ liw ja cual kɛ ni, ja cual kɛ ni ni kä jiöör ni wi̱ni. Tämɛ bar tämɛ bɛ Köpɛ thiäŋ thiaŋ cäŋ ni jɛn. Ɛŋa ba bɛl run. A ba ku bɛl Riɛk Ga̱a̱c ko̱, ba bɛl Gat Nyal lɛ wala ba bɛl nɛy dee kɔn ɛ lar kɛ jɛ ɣöö bi na cuɔ̱ŋ kɛɛl Riɛk Ga̱a̱c ko̱. Ɣän kɛ luk bä lar ɣöö nɛy tin dee bɛl. Walɛ ɣöö bi bär bikɛ luny kä a Köpɛ. Ma kɛ nɛy dee kɔn dee lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö a Riɛk Ga̱a̱c ko̱ ca kuany. Kɔn nɛy tëë lar kä jɛ gɔaa ɣöö ca Riɛk Ga̱a̱c ko̱k ca kuany. Kɛ kɛn tëë pen kɛ ɣöö bi Lɔw dee kɛ wä ko̱r kä Nathir mëëdan. Min yɛn mi kui̱ yɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ko̱mɛ tɛ̈ kɛ ko̱r kɛ 2025 kɔn a kɛ luŋni. Mi ɛ wi̱i̱ lɔaac ci nɛ wi̱i̱ ci ri pekdɛ. Jɛn ɛ kualɛ lar ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci duany mëëdan cɛ dee li̱w kä rɔaadɛ. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ɛ walɛ ci dhɔlɔɔkä cɛ dee li̱w kä rɔaadɛ gaarɛ. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci dhɔlɔɔkä cɛ dee li̱w walɛ kä rɔaadɛ kä nɛɛni cië thiaŋ kɛ wäär. Mi ri imagine this. Wec Nuääri. Thiaŋ kɛ wäär tɛ nɛy ti duany ni bul kä America. La̱tkɛ ni party ni. Kuatkɛ ni kurɛ kä Bentiu. Kä wec lɔkä ɣɔn li̱wä. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl nɔmɔ derɛ tuɔɔk gari. Ni Lɔw tëë kuaŋ lɛ nyier kä America ɣöö lar jɛ duŋ mi Nuäärɛ kɛl dee duany derɛ li̱w. Ɛn tämɛ table cɛ turn. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl dee na wi̱i̱ mi duany ni bul kä America. Kä te Lɔw li̱th. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl dee wi̱i̱ mi kuatkɛ ni kurɛ every single day kä Bentiu. Kä te Lɔw li̱th. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl dee gaa Lɔɔkä dee kɛ li̱w kɛ lia̱a̱ jiäämɔ kä te tha̱a̱ŋ Nuäärɛ dee kɛ te nyuur. Malɛ tɛ ram mi cieŋ yɔɔtdä kä. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Dee ka Lɔɔkä li̱w ɛ lia̱a̱ jiääk nan mi kua̱kɛ nɛn na̱k ti ri jäpɛ. Mɛ nɛn ɛn cä pärpal, duŋädɛ cä ceny. Näkɛ jäpɛ. Ala ɣöö duŋ jäpɛ ɛn tämɛ ci lɛ duŋ, ci lɛ ŋuäni duŋ ja̱a̱ni. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl nɔmɔ derɛ tuɔɔk. Ciɛ jɛn ɛ thiee yɛn ɔ. Ciɛ yɛn ɛ dee kɔn te ken jɛ understand ɛn ɛmɛni. Especially ciɛ gar Lɔɔkä, particular raar. Yɛn Lɔw raar liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Dhɔn Nuäärä wala wä bɛ da̱k tɛy yɛ. Ko̱mɛ ca nhɔk Nuääri diaal ɛ wä Nuääri kɛl cu Lɔw cukɛ lät ɛ bum ko̱ ba lar i̱ ma ca lar ɛ Galuk i̱ Nuäärɛ kɛl ɔ dɔ̱mɔ cɛ bi tuɔɔk. Duŋ mi cia nhɔk ɣöö Nuäärɛ kɛl mɛ. Gat wä mal i̱ yɔt tɛ ram i̱ yɔt ɛ kɛ lɔ̱ŋ. Duŋ mi cia nhɔk yɛn gar Lɔɔkä tëë te raar mëëdan. Ka dee gat kɔn li̱w kɛ lia̱a̱ jiäänan. Dee gat kɔn li̱w kɛ lia̱a̱ jiäänan. Duŋ mi cia nhɔk yɛn Lɔw tëë te raar mëëdan. A ɣöö Nuäärɛ kɛl ci mëë ca nhɔk ɛ ji̱ käny. Ca nhɔk ji̱ Bentiu. Nɛy diaal ëë cuɔ kuany ɛ la kua̱r Nuäärɛ kɛl. Kä America. kä Australia, kä Africa kɛɛliw kä diaal. Ŋuan nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n cu Lɔw cuɔ lar ɣöö thilɛ ɣöö mi ba cɔl i̱ Nuäär ɛ kɛl Lɔw tëë te raar. Duŋ mi cia nhɔk mëëdan ɣöö Nuäär ɛ kɛl Lɔw dee da̱a̱k dee Lɔw li̱w kɛ lia̱a̱ jiäämɛ walɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Duŋ mi kuɛ̈kɛ lɛ nɛn ɛn tämɛ yɛn Lɔw rɔ kɔn te raar. Ciɛ wee ciakɛ nɛn. Duŋ mi kuɛ̈kɛ lɛ nɛn ɛn ta̱a̱ nanɛ kulɛ li̱w kɛ gaat, jiɛndiɛn ni kä Nyirɔl, bendiɛn kä Yakuac, jiɛndiɛn ni kä Aköbä, jiɛndiɛn ni kä Wuror, la wä kɛ päl, jɛn ɛ gua̱a̱m wä kɛ päl thi̱n. Bikɛ ti̱t wä päl kɛ Nyandiŋ, bi ti̱t wä päl kɛ Aköbä, bi ti̱t wä päl kɛ Yakuac, jäl kɛ cio̱kiɛn. Yɛn Lɔw ni te raar, duŋ mi cia nhɔk ɣöö Nuäär ɛ kɛl mëëdan. Ti̱ti̱ dee kɛ tuɔɔk. Tɛ ruac mi ca lar wur cual Mal Kamɛk. Cɛ na jiök cäŋɛ cɔl ɛ duɔl ɛ di̱t kä New York wala ku Chicago in duɔ̱ɔ̱r. Cɛ wee yɛn ɛ diaal te nyuurɛ wanɛ mɛ. Ɣän bä lat exactly cär kɛ mɛ go̱o̱rɛ wä bä lat. I don't care kɛ wä ji̱n cɛ go̱o̱rɛ wä ji̱n biɛ lat kɛ wä nhɔk jɛ. Bä lat ni jɛ la ruacdɛ mi la thɔɔdɛ. Duŋ mi cia nhɔk mëëdan yɛ Lɔw rɔ kɔn te raar. Ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Dee Lɔw li̱w kɛn kärɔɔdiɛn walɛ. Kä kɛn yɛn ɛ cu campaign ɛ wä Galuk cɛ dee lar i̱ Nuäär ɛ kɛl. Riek Gai Kok dun ɛ kuɛl ɛ ŋɔ̱ŋ na jani ciɛ jɛn i̱ dhɔt dee. Ku la wä wec di̱t ni jɛn. Wec cual wec ɛ di̱t ni jɛn. Wec Nuäärä nɔmɔ bɛ raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. A wec cu Kuoth kɔn moc kɛ kua̱r jiɛ. Kuoth mi cɛ wee dueec ɛna la dueec ɛna kɛ kua̱r jiɛ. Thilɛ Kuoth mi la dueec ɛna lɔr ɛ baŋ. Mɛ moc kɔn kua̱r jiɛ. Mɛ moc kɔn kua̱r jiɛ ɛ wee Kuoth dueec ni kɔn. Ku la wee Nuäärä bɛ raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Ci yɛn Nuäär ti kɔ̱kiɛn. Min dee lar yɛ. Ɛ kɛl kärɔadɛ ɛ lɔcdun a ci jiäk. I̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci wec cɛ ku da̱k. No. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Min go̱o̱rɛ jɛn ɣöö car jɛ lar jɛ gar wec Nuäärä cɛ da̱k kuanɛ accept. Wec Nuäärä cɛ da̱k. Ciɛ wec Lɔɔkä kärɔa. Ɛ jɛn tämɛ cia liŋ raŋ ɛ tɔɔdɛ danɛ wä Gaa-jiök te thi̱n ɛn tämɛ. Raŋ ɛ tɔɔdɛ danɛ ci Gaa-jiök kulɛ duɔth thi̱n ɛn tämɛ. Ɛ jɛn cia nɛn ca warɛga gɔ̱rä walɛ. Ɛ wee ca kɛ jiök bia jiɛn kä Mɛndɛm. Cäŋ nan banɛ accept wä wec Nuäärä cɛ da̱k. Kuoth bɛ ben kä kɔn. Ko wa ca wee Kuoth. I̱ thiec ɛ gari. Bɛ ji̱ ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn i̱ cɛ ni kä Baibol. Ji̱n thiec ɛn duɔ̱ɔ̱r. Kuɛ la wä ji̱n lät ni jɛ. Kɔn ɛ ɣän kɔn kuanɛ accept wä dhɔl Nuäärä cɛ da̱k. Mi wanɛ wä accept bi yɔɔ banɛ cu wä nyuur gua̱a̱c canɛ nyuur thi̱n banɛ rɔ̱dan wä thiec wä tämɛ banɛ ŋu lɛl. Mi wanɛ rɔ̱dan wä thiec nɔ. Gar Kuoth bɛ ruacdan liŋ ga̱a̱r. Mi wanɛ rɔ̱dan wä thiec wä dhɔl Nuäärä mɛ cɛ da̱k kɔn Nuääri ŋu banɛ lɛl ɔ. Just simple question. Mi nhiam go̱o̱r ni wä banɛ accept. Ja̱ŋ in tämɛ lätdɛ bum kɛ wä bɛ dhɔl Nuäärä bɛ destroy. Bɛ destroy kɛ kɔn kɛ wä ci kɔn accept wä ja̱ŋ i̱ min lätdɛ ni duŋ jäŋä. Mi ci wä ruac ji̱ raan ëë nɛmɛ ciɛ duŋ ja̱a̱ni i̱ nɛmɛ ni Salva Kiir. Salva Kiir jɛn ɔn li̱w ni jɛn tämɛ jɛn ɔn ca wä ni kä South Africa. Mɛ ci na lɔ cop kä Köpɛ ni ɛ wä bi na wä kä Köpɛ walɛ tɛm ŋäc thi̱n. Ɛ wä system mi ca rial kä ja̱a̱ŋ. Salva Kiir tämɛ mi nɛn jɛ a wani ruac ɛ jɛn ɛ cia bä nɛn ni puɔ̱ny ruac cɛ luäŋ ni. Kä mi ci Nuäär jiön nɛn ɛ inɛ mɛ i̱ riɛkdan bi liŋ ni ɣöö ni ɣöö duŋ Salva Kiir. Ram mi nyän ruac. Ɛ Nuääri ci na rɔ bi organize i̱ kɛ ɣöö nɛmɛ duŋ Salva Kiir inɛ mɛ ciɛ duŋ ja̱a̱ni. Kä nɛy ni kɔn kulɛ cop kä walɛ kä Köpɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Cikɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ Salva Kiir, Salva Kiir jɛn ɔn wä li̱w ni ɛn South Africa. Cä lar wee cɛ li̱w jɛn ɔn tämɛ ja̱a̱n wä South Africa. Ɛ jɛn kä Köpɛ ni ɛ wä dɔr ya yuɔr piny di ni ram ci luäŋ ni ruac. Dee wä luäŋ ni ca̱r. Mi ci wee lär yɛ Nuäär, bi Nuäär wee ben i̱ kɔn ni, i̱ ŋu la riɛk ɣöö nɔ. Gat dee Kuoth kɔn kul liŋ i̱diɛn. Kä dee kul kän ci Kuoth kɔn kul duee i̱diɛn. Ku la ɣöö ɛn Gatluak ci lɔcdä cɛ jɛth. No. Ku ɣä ti̱ti̱ kɛ ti ci nɛy kɛ nɛn. A ɣöö ka benä. Ci nɛy kɛ lat a ɣöö ka benä. Thil mi dee raan ɛ lɛl go̱lä kärɔadɛ. Cäŋ ɛ dan ɛ la wee ɛ la wa̱a̱ garɛ duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Ci gaat duany cikɛ dee li̱w kɛn gɔ̱rɔɔdiɛn duŋ mi ci Nuäärɛ ɣä liŋɛ dee ti kulɛ tuɔɔk tämɛ cikɛ dee tuɔɔk. Cikɛ dee mɛ tuɔɔk. Cuanɛ kɛ päl cu gaat duany cukɛ li̱w kärɔɔdiɛn. Mëë kuanɛ ŋa̱cni wänɛ nɛ ci gaat duany thuɔ̱k kɛ li̱eek kɛn gat pan, kɛn gat pan gat tëë cu li̱w kɛn kärɔɔdiɛn. Gat dee Kuoth kän cɛ kɔn duee ji̱ dieen ɛn. Kä ram mi kɛl mi cɛ wee lat ɛ thuɔ̱k rɛydan ba yum mat ɛ thuɔ̱k ɛ nɛy diaal ciɛ mëë ca ŋä mat thok ɛ gat lɔɔkä diaal ɛ kɔn ɛ te raar. Kä United States of America. Mëë kuɛl män ɛ thok ja̱a̱n in tämɛ. Ci den ŋuäni ruacdä mëëdan. Ku la wä ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ ɣän jiöni yɛn wä rɛ kɔ̱kiɛn lɔcdun a ci bath. Kuoth duɔ̱ɔ̱c yɛn kɔn. Kɛ ɣöö kɔn mi ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn ɛ nhɔk. Ɛ canɛ bi la̱th guäthdɛ. Ɛ canɛ bi ŋa̱c ɣöö nɛmɛ kɔn ci nɛmɛ ja̱ŋ. Lätdä ni jɛ wä bi dhɔran bɛ dee cien tämɛ. Kööbɛ jɛn cia nɛn kä mäthinikiɛn ɛ kɔn. La̱r kä jɛ ɣöö kööbɛ ɛ strategic kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö ba Nuäär ba gäk. Thilɛ gua̱a̱th mi bi cuɔɔk kɛ jɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Ka ja̱ŋ derɛ la̱t kɔn i̱di gaari. Ja̱ŋ derɛ la̱t kɔn i̱di kɛ thokdɛ. Köpɛ mi go̱o̱rkɛ ɣöö ba käp, cä rɛ kɛ mëëdan ëë go̱o̱rkɛ ɣöö dhɔr cual i̱ burɛ biey ba käp, ɛ ɣöö guɛckɛ jɛ ɛn gua̱a̱th nan ɛ ni jɛn, ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛ ci duɔɔk kɛ Nuääri kärɔɔdiɛn. The same thing, ɛ tämɛ ja̱ŋ cɛ guic ɣöö mi cɛ Nathir mi cɛ luäŋ kɛ ga̱a̱. Gua̱a̱th ci duɔɔk kärɔadɛ mi dee Nuäär tëk jɛ köpɛ. Tämɛ cɛ Köpɛ dil. Ciɛ ni go̱r ja̱ŋ ɛnɔ. Ɛ ɣän yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuääri ti kɔ̱kiɛn. A lɔcdan a ci jiäk, ca Köpɛ ca käp. Nɛmɛ ciɛ jɛn the end. Ku la wä kɛl in go̱r ɛ wä banɛ lɛl jɛn. Gar kua̱r kɔn ɛ tɔ̱, tɔ dua̱ckɛ kɔn ɛ Kuoth tɔ̱. Ciɛ yɛn gar lɔkä kɔ particularly. Ci nɛ yɛ jiök mëëdan kɛn kua̱rkun iti ti böökɛ gat yual ko̱r ti. Kä America dhɔran ɛmɛ bɛ da̱k walɛ. Mi ci dhɔrku da̱k ɣän kuanɛ ca̱r. Rɛy lɔɔkä mi kem ni tuɔɔk thi̱n mëë kua lɔɔk tuɔɔk. Min kua la lar kɛ ɣöö rɛy lɔɔkä mi nan la rɛy ni pi̱u. Ni ɛn nhial mi ɛ wee dämɛ ca dämɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Min dee lɔ walɛ lɛ ŋu. Ciɛ thil kua̱r ti com. Min dee lɔ walɛ lɛ ŋu. Ciɛ thil kua̱r ti com. Kä Kuoth ɛ ci kɔn naŋ raar tämɛ mɛ ca dhɔr ca käp nɛ ti, ci tɔ̱ nɛ ti thuɔ̱k. Ciɛ dee dhɔran. Ɛ ɣän i̱ yɛn gat kɔn te raar wuni kuɛ a wutun kuɛ car. Yɛn gat kɔn te kɔn te raar. Kuɛ a wutun kuɛ car. Nɛmɛ ciɛ wä dhɔr i̱ cɛ da̱ŋ. Kuoth duɔ̱ɔ̱c yɛn ikɔn. Ɛ ɣän i̱ wuni kuɛ a wutun kuɛ car. Ma la la̱r kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r nɛmɛ bɛ tëë nɛ bia, bɛ ɣän mi cɛ ja̱l kɛɛl kɛ ŋa nan la jäl nɛ kɛɛl mi ciɛ jɛ la̱r jɛ mɔ. Ŋa nan la jäl yɛn kɛɛl. Ciɛ jɛn ca Kuoth ni jɛ jɛn kärɔadɛ. Ma ji̱n gua̱a̱r ni wä bi guɔ̱r thuɔ̱k, la thuɔ̱k in di̱t, la puɔ̱ny thukä. Ci bi guɔ̱r wä ŋa̱k nan la jäl yɛn kɛɛl. Kä ŋa̱k nan bi kuɛ jäl kɛɛl. Kä thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. Cɛ dee yoc ce̱t mi la lar kɛ mi buɔth cɔr cɔr bi kɛn diaal pɛn kɔ̱kä. Kɛ ɣöö dhɔran a bo̱o̱th ciöör kɛ dhaman mɛ ci dhɔran jɛ pɛn kɔ̱kä jɛ ɣöö. Ŋa̱ni mëëdan cakɛ lua̱ŋ kɛ ruɔl. Ma pen ŋuani wee bakɛ luäŋ kɛ rol gua̱a̱th kɛɛl ɔ leŋu. Ciɛ wee ya dhɔr ya bo̱o̱th ciöör. Ko̱ ŋuani lɔɔkä la ka jäl kɛɛl i̱ ciaŋ. Ma pen kɛ wee bikɛ jäl kɛɛl ɛ ba ko̱r ba tɛr nikɛ tukni ni mëëdan ɛŋu. Ciɛ wee dhɔr ya bo̱o̱th ciöör. Ti ca na luäŋ kɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱th kɛɛl. So what I'm saying, a ɣöö time, Kuoth a duɔ̱ɔ̱c ɛna, kɛ ɣöö mi kui̱ mi lätdi ji̱ raan. Kä Köpɛ walɛ, ciɛ jɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ba duɔ̱ɔ̱r ɣöö banɛ rɔ̱dan thiec ɣöö, ɛŋu banɛ kulɛ lɛl ɔ? Mi wä ŋot yɛn ni kɛ wä ruac yɛn ni Salva Kiir, Salva Kiir, Salva Kiir mi li̱w. Dhil ŋot dee Kuoth cɛ kɔn mi päl. Mi wä kɔn ŋot kɛ ruac Salva Kiir, Salva Kiir, Salva Kiir. Ci mi la nɛɛni yɛ ruac yɛn Salva Kiir cien tämɛ kɛ tämɛ na but kɛ kä wä ma i̱ Salva Kiir, Salva Kiir. Kä cieŋ ɣɔn däkɛ ŋot dee Kuoth cɛ kɔn mi päl. Until canɛ rɔ̱dan thiec wä gat ɛŋu banɛ lɛl. Jɛn bi Kuoth bɛ kɔn päl. Bä lo̱cni kä rietdä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mi wanɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl, banɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Ɛ canɛ a bia guɛy nɛ walɛ ɣöö mi ci ji̱ Nathir, mi cikɛ te riek, banɛ guic ji̱ Nathir, mi ci Lɔw te riek, ba guic Lɔw. Kä ja̱a̱ŋ diaal ca rɔ mat ɛ te wä ben ɣä Barkadhɛl. Ja̱ŋ yɛ wä ben ɣä Barkadhɛl. Kuɛ liŋ ɛn dee bä kä, ɛn dee ci wä kä Kööb ɛn tämɛ. Tɛkɛ thurbiɛl ti more than 100. Kɛ nɛy da̱a̱n di ci ben kɛ kɛ tɔ. Kɛ ja̱a̱ŋ da̱a̱n di te rɛydiɛn ɔ. Ca wä nööŋ mäni Murle. Thurbiɛl ti more than 100. Tɔ ku tha̱a̱ŋ ilɛ te kui̱ yiëër. Jinub kɛɛliw ci ɣöth ni jɛn. Ɛ unity bi ta̱a̱ jiäŋ. Ɛ unity. Min da̱k ɛ dhɔran ɛ walɛ. Ɛ unity bi ta̱a̱ jiäŋ. Ciɛ wä i̱ South Sudan. Min cia kulɛ understand. Ku la wä Kuoth jathin Kuoth Nuäärä. Ɣän ram mi ciemɛ ta̱mɛ ɣän Galuk ci lɔcnɛ mɛ jiök. I̱ ca ciemɛ ca Laŋken ca waŋ. A tämɛ Köpɛ jɛn ɣän ca käp ca waŋ. Ci lɔcdɛ mɛ jiök kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɛmɛ mi ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɛ wee ɛ mi bi tuɔɔk kä la̱t jɛn an i̱ ciaŋ kä ca iliŋ. Ci lɔcdɛ mɛ jiök. Kɛ ɣöö ŋu dee lɛlä. I done my part. But bä ŋot kɛ continue kɛ ɣöö bä pa̱a̱tdä bä la̱t. Ɛ ɣän yɛn Nuäär diaal te raar ɔ, a ci jɛn ni lɔcnɛ a dhɔr cɛ ku da̱k. No, thieen ni rɔɔdan ɣöö ɛŋu banɛ lɛlä. Mi tɛɛr ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö bi ca̱r kɛ future, ɣän Galuk cä rɔɔdä la̱th kä Purɔl a Nyuwal. Mi latdä nyin kä diaal, mi ta̱a̱ gua̱a̱th mɛn tämɛ, cä cär kɛ ti̱ri, carä kɛ mɔ bi tuɔɔk run. Ɛŋu bi dhɔt Nuäärä luäär run? Duŋ mi tɛɛk ram mi cuŋ ɣä kɛɛl ni mëë. Ɛ ciɛ ku la ɣöö cien tämɛ, ni ɛmɛ ta̱a̱ kä Africa wanɛ, ɛ ɣöö cä lɛ ben kä Africa wanɛ mɛn tämɛ, ɛ ɣöö wa̱a̱ waŋ kä duɔ̱ɔ̱r cɛ la la riɛk mi di̱i̱t, ci na rɔ lɔ giɛŋ ŋa ben thɔŋ kä America. Mi tɛkɛ gat Nuäärä mi dɔ̱diɛn mi cɛ kulɛ wee yɔ̱ɔ̱t ɛ gat Lɔɔkä kä. Gat mi a la̱t kɛ Galuk ba jiön yɛ wa̱a̱. Ciɛ Galuk ɛnani. Tɛ ba ŋä cäkä. Kɛ mi dɔ̱ŋ ka̱n camɛ lɛl i̱. I̱ mi Galuk i̱ la lɛl ɛnɛ mɛnɛ. Galuk i̱ jäl ɛ kä ruaadɛ. Galuk i̱ tɛɛnɛ. Okay. Yɛn in jäl kɛɛl jalun kɛɛl tämɛ cɛ cieŋ lɔ gaŋ. Cɛ gaŋ wee ba Köpɛ käp. Cɛ gaŋ wee ba Laŋken cuɔth. Cɛ gaŋ wee ba män diaal ba kä naŋ wuror. Cɛ gaŋ. I̱ kɛ wee ji̱l yɛn kɛɛl kä America. I̱ bia lɔ ruac kɛ ciöt Galuk. Galuk inan tɛnɛ tɛnɛ. Ɛlɔ̱ŋ yɛ lɛl ɛ ga̱a̱dɛ. Wec gua̱a̱th. Mi gɛɛrɛ wee lat ni wee wec Nuäärä bɛ tëk i̱di. Ba Nuäärä kɛl. Cɛ yɛn ciɛ ma̱a̱rɛ kɔ̱kiɛn mi ci ji̱n raan Lɔɔkä a lɔcdan a kɔc. A kɔn ŋäcni jɛ ɣöö Nuäär bɛ bä raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Kuoth la duäc yɛ kɛ cuɔ̱ŋ. Kä mëë ca lar 96 ciɛ tämɛ nɛɛnɔ ja̱a̱ŋ ku comment gua̱a̱mɛ. Ala wä lar an a comment kɛ ta̱a̱ mi dɔl ni. Kä ji̱ Israel mëëdan mëë ca lar nɛy ti ki̱n diɔ, nɛy ti ki̱n bäkɛl. 6 million Jews tu ci li̱w kɛ period mi duŋ ti̱i̱t. Kä tämɛ Israel ciɛ jɛn lɛl tin na duɔr kɛ jɛ kä Middle East ɔ. Mäni ja̱ŋ mi ala nɛ̈nɛ ku comment ɔnɔ i̱ dɔ̱ŋ inɛ mɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ jɛn thuɔ̱k Nuäärä. No, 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 no. Kin wi̱c muɔ̱ɔ̱n kin ɛ liŋ agɔaa. Kin ɛ liŋ. But kɔn Nuääri go̱r ni wä banɛ rɔ̱dan thiec. Gari mi cɛ kua̱c jɛn ɛ ɛlɔ̱ŋ ŋu banɛ lɛl ɔ. Cäŋ ɛmɔ mi wä question ɛmɔ mi wä ben wi̱i̱dan kɔn diaal ɛ wä ŋu banɛ lɛl ɔ. Ɛ canɛ lar ɛ wä Salva Kiir ci ku pɔk ni kɔn kä Salva Kiir ɛ jɛn cäŋ ɛ bi riɛk Nuäärä bɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ ɛmɔ. Riet ɛ jɔa. Kä ruacdä nɛmɛ dee lar gar ti la opposition ni. Kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci tɔ̱ ji̱ IO. Yɛn nɛy ti kɔn la tin cualɛ rɔ̱dun ji̱ party ni ti kɔ̱kiɛn. Ŋäc yɛn duer mi cia dui̱ri. Ɣän cä ruac kɛ tha̱a̱ŋkun ni ɛmɛ cä ben a wanɛ. Tämɛ tha̱a̱ŋkun ka nyuurä kä Addis Ababa Tha̱a̱ŋkun ka nyuurä kä America. Thuɔl kɛ yio̱w ti. I̱ tɛɛkɛ mi dee diɛn ba kulɛ jɔl kɛ lätni dhɔr ɔn däkä.